Achilisa ayenela matamando, ayenela matamando. Yeah, ayenela kundalila. Yeah, tiyenela kundalila, tiyenela kundalila, tiyenela kundali, tiyenela, tiyenela kundalila, tiyenela kundali, achilisa tiyenela kundalila, tiyenela kundali, mwini ntchito tiyenela kundalila, tiyenela kundali, mwini chuma tiyenela kundalila, tiyenela kundali, mwini banja tiyenela kundalila, tiyenela kundali, achilisa tiyenela kundalila, tiyenela kundali, Yesu Kristo tiyenela kundalila, tiyenela kundali, mwana nkosa tiyenela kundalila, tiyenela kundali, abrumusa tiyenela kundalila, tiyenela kundalila, tiyenela kundalila, tiyenela kundalila, tiyenela kundalila, tiyenela kundali, mwini zonse tiyenela kundalila, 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 tiyenela kundalila. Pemphera, pemphera, pemphera kuti Mulungu akakhale odalirika pa moyo wako. Ple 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 ple. Ambuye ndipaseni kuthekera kuti nthawi zonse ndikakudalireni. Ple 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 ple. Ambuye nthawi zonse ndikakudalireni. Pemphera, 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 pemphera. Pasakhale kena kalikonse kondibwezeresa mbuyo, koma Baba ndikakudalireni mu zina la Yesu Kristo. Ndikakudalireni Baba mu zina la Yesu Kristo. Pemphera, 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 pemphera. Ple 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 ple. Kandalire Mulungu, kandalire Mulungu mu china chilichonse. Kandalire Mulungu pa business yako, kandalire Mulungu pa banja lako, kandalire Mulungu pa ntchito yako, kandalire Mulungu pa sukulu yako. Ndipo Mulungu adalirike pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Ukamone Mulungu okhulupirika pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Kamone Mulungu okhulupirika pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Onesa kuti wakonzeka kumvesera potenga cholembera chako ndi kuoperako. Ambuye Yesu amayankhula ku chivumbulutso kwa Yohane akuti ku mpingo wa kwa Efeso lemba. Haleluya. Kutanthauza kuti zimene Ambuye Yesu amayankhula samafuna kuti munthu azingomvesera chabe ayi, akuti lemba, chifukwa zizafunika kuti zigwiritsidwe ntchito malo ena ake uzayiwala. Akuti ku mpingo wa ku Efeso lemba. Nthawi yonse ukumvesera mawu, nthawi ina yonse ukupita kukaphunzira kwa Mulungu, ukumbuke kope lako loti ulembemo, ukumbukenso peni yoti ukalembere. Akuti kumeneko ndiye kukonzeka kumvesera kwa Mulungu. Malo ngati awa Mulungu amayankhula ndi munthu mmodzi, osati gulu. Amayankhula ndi munthu mmodzi. Ndiye Mulungu amapitiriza kuyankhula kwa amene akutani, akumvesera. Amaziwa kuti uyuyu akumvesera, ndipitirize kumuuza kankhani kameneka koti kamthandize. Pamene wasiya kumvesera, Mulungu amasiya kuyankhula. Pamene wakonzeka kumvesera, Mulungu amapitiriza kuyankhula. Akuti ngakhale uli ndi mzimu mkati mwako, lemba kuti uzakumbukire zimenezi zizafunikira kwa ana ako, zimenezi zizafunikira kwa azibale ako, zizafunikira ukamba kusoweka mtendere, zizafunikira pamene ukuvutika mu mtima, uzakumbuka kodi nthawi ija Mulungu anati chani? Dalira pa ine, zili bwino. Haleluya. Chifukwa chani tili pa dziko lapansi? Tili pa dziko lapansi kusewera nkhondo. Kwa iye amene sakuziwa kuti tili pa dziko lapansi kusewera nkhondo, ameneyo sangapezeke malo amapemphero, sangamapemphere, sangasale chakudya. Koma moyo ndi kusewera nkhondo yakundima. Ukapanga define moyo wako mwachonchomo, upindula, chifukwa uziziwa kuti kukacha kodi ndi ndani akulimbana ndi business yanga, ndi ndani akulimbana ndi ntchito yanga, ndi ndani akulimbana ndi ana anga, ndi ndani akulimbana ndi banja langa, kodi anthu amenewa ndingathane nawo bwanji? Ndipo mawu akuti nkhondoyi sitikusewera ndi thupi. We are wrestling ndi akumidima. Ndeno ngati tikusewera nkhondoyi ndi akumidima, sungawine ndi kukwiya. Kunkwira neba wako sinde kuti wawina nkhondo yayi. Aneba anga sinzapasa somoni, angandiyankhule chonchi, sindizapondanso pa nyumba pake. Akuti pamenepo ndiye kuti kulimbana ndi thupi. Wayiwala kuti Satana amatha kugwiritsa ntchito wina aliyense. Ndisamukapo pa nyumba pawo, basi ndikupita ku B, basi ndingopita ku A. Satana akhoza kugwiritsa ntchito wina aliyense. Satana asunga nthawi ayi, umusiya ku C ukampeza ku B. Ngati ku C amagwiritsa neba wako, ku A akagwiritsanso neba wako. Amagwiritsa wina aliyense. Kodi chifunika ndi chani kuti ifeyo tithane nayo Satana? Akuti chimene chikufunika ndi mphamvu. Mphamvu. Ngati ndalama ikusowa, usalimbane ndi ndalama. Ndalama uli kuti? Ndalama uli kuti? Hayi. Ngati business ikuyenda, usalimbane ndi business. Ndalama ili kuti? Amagulisa apa ndi ndani? Amanditchinga kusogolo uyu ndi ndani? Usalimbane ndi business. Chimene chikusoweka ndi chani? Mphamvu kuti business yo uchite nayo bwino. Mphamvu yokafunira ndalama, mphamvu yotetezera ndalama yako, mphamvu yotetezera banja lako. Akuti chimenecho ndi chimene chikufunika. Mphamvu uyipeza mwa mtundu wanji? Si njira imodzi. Taphunzirapo njira zambirimbiri malo ano. Kodi mphamvu ya Mulungu ibwera bwanji pa moyo wako? Kupemphera kubweretsa mphamvu. Kuwerenga mawu a Mulungu, kumvetsera mawu a Mulungu, kuchita mawu a Mulungu kubweretsa mphamvu. Kusala chakudya kubweretsa mphamvu. Kukhala ndi chikhulupiriro ngati mama watinaphunzirira kubweretsa chani? Kubweretsa mphamvu pa moyo wako. Akuti si chinthu chimodzi yayi. Akuti tiye tivale zida zonse zomenyera nkhondo. Zida zonse, osati ziwiri, osati chimodzi, osati zitatu, Komano zida zonse zomenyera nkhondo ukavale. Chifukwa chani? Uli pa dziko lapansi kumenya nkhondo ndi ndani? Ndi amene akulimbana ndi sukulu yako, ndi amene akulimbana ndi bizinesi yako, ndi amene akulimbana ndi ntchito yako. Akuti ameneyo uli nayo pa nkhondo. Ngati sumaziwa kuti uli pa nkhondo, ndi chifukwa chake moyo wako ukuvutikiravutikirabe. Ukazindikira kuti uli pa nkhondo, suzigona 7 koloko mpaka na 7 koloko. Akuti iye amene ali pa nkhondo amazindikira kuti oyipa uja amabwera usiku, amabwera usiku nazazala zoyipa pa moyo wako, kumaloto ako. Iwe kudabwa kwa ngocha pabanja mwamba kuyambana. Chifukwa chani? Anabwera usiku azala zoyipa. Ndiye upange bwanji? Akuti khala ngati Paulo ndi Sailasi, akuti pakati pa usiku amapemphera. Haleluya. Akuti pakati pa usiku ukazizimuka, si nkhani yongopita kunja ukazithandiza nagonanso. Akuti ukazizimuka ndiye kuti ndi ngelo akuzusa, akuti mwana wanga chamatu umu akubwera uja owononga banja lako, konzeka, pemphera. Ndakuti nthawi ija Mulungu amakuzusa ndi cholinga choti upemphere. Ukapemphera, oyipa uja akamabwera, amabweradi ndithu, koma amazapeza kuti blanketi lako likuyaka moto koma silikupsa, amangobwerera yekha. Kodi mwana uja chachitika ndi chani? Apita kuti? Aponda patipo? Haleluya. Uzayitana anthu ena mu nyumba ya Mulungu. Chifukwa chani? Ali ndi chidwi ngati Moses. Samba likupsa, samba likuyaka, komano silikupsa. Chikuchitika ndi chani? Ndikaonesese. Ndakuti akazakupeza pamene wagona, ndionesese. Akati abwere pafupi, azimva kuopsa, kuotcha kucha, azibwerera. Kodi mwana ameneyo amba kupita kuti kuposa kumene ndimapita ineyo? Kenaka azamba kulondola, amapemphera kuti, amapanga chani? Haleluya. Pemphero, kusala chakudya. Chida china chimene ungamugonjesere Satana ndi chani? Tinaphunzira kupereka. Kodi kupereka ndi chani? Tinati ndi cha? Kupereka ndi kuluza? Tinati cha? Kupereka ndi pamene ukukonza malo otani ulandirire. Ndi choncho tinaphunzira kuti kupereka sikutaya ayi, kupereka sikuluza ayi, komano ukuzikonzera malo kuti ukhale ndi malo akulu oti ulandirire. Ndi choncho? Koma kodi takhala tikupereka ndili chivumbulutso ngati limenelo, kapena timapereka kuti tikuluza? Timapereka kuti tithandizike. Haleluya. Chifukwa chani tiyenera kuti tikapereke kwa anzathu mu nyumba ya Mulungu? Chifukwa chani tiyenera kupereka? Chifukwa tikamawerenga mawu akuti kupereka muli mdaliso, koma ambiri mwa ife tili ndi ngati testimony, takhala tikupereka koma zinthu sizimayenda. Chifukwa chani? Nkutheka mwina timapereka mwina osati munjira yoyenerera, mwina timapereka opanda vumbulutso loperekera. Haleluya. Ndeno chifukwa chake panalibe impact kapena sitinaonepo value pa chimene timaperekera. Ndiye funso langa masanano ndoti, kodi ungaone bwanji value ya maperekedwe ako? Uona bwanji value ya maperekedwe ako? Maximizing the impact of your giving, of your offering, the value of your offering. Kodi uona bwanji, upanikiza bwanji kuti offering yangayi, upange chani kuti offering yako ikakhale ya mdaliso? Haleluya. Tinawerenga mawu ku Ezekiel chapter 44, ndi pamene ndiyambire. Ezekiel 44 verse ya 30. Mawu akuti, and the first of all the fruits of all things shall be for the priest. Akuti zonse zoyamba, zonse mphaso zanu zimene mwabweresa kwa ine zikhala za ndani? Akuti zikhala za wansembe amene anali Mulungu. Amatanthauza chani? Pali principle yoyamba imene wina kuyizindikira kuti zopereka zako zikabwerese phindu. Akuti choyamba uzindikire kuti umapereka kwa ndani? Umapereka kwa Mulungu, ndiye Mulungu amapereka kwa wansembe wake. Iweyo ngati Mkhristu sumapereka kwa wansembe ayi, umapereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Ambiri takhala tikupereka koma osalandira yankho kapena osalandira mdaliso. Chifukwa chani? Timapereka kwa wansembe osati kwa Mulungu. Mawu akuti perekani ndipo muzadani? Muzadalisidwa. Odalisa ndi ndani? Odalisa ndi Mulungu osati wansembe. Akuti Mulungu ndi amene amadalisa kuzera mwa ndani? Mwa wansembe. Ndeno chopereka chako ukamapereka usaone ngati kupereka kwa ndani? Kwa munthu amene ndi wansembe. Komano nthawi zonse ukamapereka mu nyumba ya Mulungu, ukamapereka 100 kwacha yako mu nyumba ya Mulungu, 50 kwacha yako mu nyumba ya Mulungu, uziwe kuti ukupereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Osati kuti ufuna umthandize Mulungu ayi. Akuti Mulungu sunganthandize, zimene uli nazo akupasa ndi Mulungu yemweyo, komano akukuphunzitsa kumvera. Sitimapereka kuti tidalisike. Ukamapereka kuti udalisike, ndi chifukwa chake ambiri mwa ife tasiya kupereka panopa. Komano upereke chifukwa chani? Ukumvera. Mawu akuti perekani ndi kudalisani, perekani to honor me. Akuti perekani, mukapereka kwa ine ndiye kuti mukundilemekeza. Pamene mupereka kwa ine mukundilemekeza ineyo. Ndiye tichitenge kuti tikamapereka mu nyumba ya Mulungu, tikamapereka kwa Mulungu, tikupereka kwa Mulungu osati kwa abusa. Tikupereka kwa Mulungu ndi cholinga choti timulemekeze Mulungu, timumvere Mulungu. Poti mawu akuti chani? Perekani. Pali mawu ena ake ku Masalimo akuti usapite mu nyumba ya Mulungu chani? Empty handed. Haleluya. Tinamvapo zimenezo? Simunamvepo? Ndi chifukwa chake timabwera mnyumba ya Mulungu opanda chani? Opanda chopereka. Alikliye mawu a Mulungu akuti tisapite mu nyumba ya Mulungu empty handed. Haleluya. Poti mwanena kuti simunamvepo, ndeti yamve, musaone ngati kuti ndangoyankhula chabe. Haleluya. Chimene ndikufuna, tikufuna kuti tikapindule ndi moyo wathu wa uzimu muzida zonse zimene Mulungu anatipasa. Deuteronomy chapter 16 verse ya 16. Deuteronomy chapter 16 verse ya 16. Apezeke, ndifuna kuti muwerenge aliyense amve bwinobwino. Chichewa. Deuteronomy chapter 16 verse 16. Tate ndivesere bwinobwino. Mawu akuti, amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu m'malo amene iye adzasankha katatu mchaka Pa madyerero a mkate opanda chotupitsa, pa madyerero a masabata ndi pa madyerero a misasa, ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. Haleluya. Asaoneke pa nyumba ya Yehova opanda kanthu. Haleluya. Chichewa china machita kulemba kuti usabwere mu nyumba ya Mulungu kwa kwa kwa. Haleluya. Akuti usabwere opanda kanthu. Haleluya. Akuti mu nyumba ya Mulungu ubwere ndi china chake. Chifukwa chani? Akuti pamene ubwera ndi china chake kwa Mulungu, sikuti ukumuthandiza Mulungu ayi, sikuti ukuthandiza mpingo ayi, koma kuti ukubwera kwa Mulungu ngati kumuthokoza. Ambuye, pamasiku amenewa mwandipasa moyo, pamasiku amenewa mwandidyesa, pamasiku amenewa mwandidalisa. Mwa zina zimene mwandidalisa nazo ndi zimenezi, Ambuye ndikuthokozani. Akuti chopereka chako chimakhala chodalisika, like a holy thing, chimakhala choyeresedwa. And chopereka chako chimakhala ngati kuti ukumulemekeza nacho Mulungu, osati kuti ndiupereka kuti Ambuye mundidalise. Akuti cholinga chako chopereka mu nyumba ya Mulungu chikhale kumulemekeza Mulungu, kumuthokoza Mulungu. Ambuye, wiki yonseyi mwandidalisa, ngakhale zimavuta komano tima 500 kwacha ndimationa, ngakhale zimavuta komano tima 1000 ndimationa, ndimagula shuga, ndimagula koka bread, ndimamwa tiyi. Ambuye ndikuyamikani, ndikuthokozani. Ukupereka 1000 kwacha yako, uona kuti wiki yokubwerayi Mulungu akuti aha, ngati andithokoza ndi 1000 ndiye kuti ndimpaseko ma 1000 ochuluka sopano, asandithokoze ndi 1000 mmodzi, ndimpase mochuluka. Uzamona Mulungu ayamba tani, ambopanga increase zo zimene weyo ukuzipeza. Chifukwa chani? Ukumuthokoza, ukumulemekeza. Haleluya. Ambiri timaona ngati kuti mu nyumba ya Mulungu tikukapereka kwa mtumiki wa Mulungu. Ayi, Paulo anayankhula akuti sikuti chimene ndikufuna ineyo ndikufuna mphaso zanuzo, akuti maso anga ali ku akaunti kwanu, chimene Mulungu akufuna kuti ayike ku akaunti kwanu, akuti chimenecho ndi chimene ineyo ndikuyang'ana. Nanenso ndikufuna ndikuzeni chimozimozi. Chimene ndikufuna ine, ndikufuna kuti mukhale akhristu amphamvu, mukhale akhristu amene muli ndi zida zonse za nkhondo ya kuuzimu. Musakhale akhristu operewera ya. Nthawi imene uli ndi tulo ukulephera kuzuka, akuti chopereka chako chikumenyere nkhondo. Nthawi imene ukulephera kusala, pali zintchito zina tikayamba kugwira ntchito zija timalephera kusala. Ukati usale ndiye kuti sukanyamula zimene abwana ako akufuna kuti ukanyamule. Pali zintchito zina tikamaweruka timakhala titatopa kwambiri, sitingapemphere mofanana ndi amene aswera pa nyumba siku lonse ayi. Ukhoza mwina kungopemphera 10 minutes, koma nkhondo imene uli nayo si yoti ungawine ndi 10 minutes ayi, ikufunika kuti upemphere nthawi yayitali. Ndiye Mulungu amati aha, ndipanga switch, ndaona kuti chida ichichi suli strong kaye chifukwa cha ntchito imene uli nayo, sopano ndigwisa ntchito maperekedwe ako. Kodi ku akaunti yako kumwamba kuli ndalama zingati? Ku akaunti yako kumwamba kuli zopereka za mtundu wanji? Ku akaunti yako ku uzimu wapereka zinthu zochuluka bwanji? Akuti zimenezo ndi zimene pamene ukungogona tulo watopa, pamene uli ndi ulesi, pamene ulibe mphamvu yozukira kuti upemphere, akuti Mulungu azagwisa ntchito zopereka zako. Kodi ukupereka mokhulupirika mwa mtundu wanji? Haleluya. Nthawi zambiri ndimayankhula, ngati uli ndi ulesi kupemphera, ngati uli ndi ulesi kuwerenga mawu, ngati uli ndi ulesi kusala chakudya, chonde usakhale ndi ulesi kupereka mu nyumba ya Mulungu, especially nyumba imene amapemphera, nyumba imene amachita mawu. Akuti menemo chonde Kapereke, chifukwa chopereka chako chikakumenyera nkhondo. Umakhala ngati kupanga partner ndi anthu aja akupemphera kuti Ambuye, sindikwanisa kupemphera nawo wanawa mazroyi, komano tili limodzi, tili limodzi ndi zopereka zako. Akuti uzamona Mulungu akukumenyera nkhondo. Kupereka ndi chida chomenyera nkhondo. Akuti tisapite mu nyumba ya Mulungu opanda chokamthokozera Mulungu. Sitimakathokoza abusa iyayi, Timapereka kwa Mulungu. Maperekedwe athu sitikudalisika chifukwa chani? Timapereka kwa abusa, timapereka kwa munthu wamba. Koma lero Mulungu akuti yamba kupereka kwa ndani? Kwa ine. Ukapereka kwa ine, akuti ineyo Mulungu ndimatani? Ndimampasa mbusa wanga. Ndimene zimakhalira. Pakakhala vuto, iweyo yang'ana kwa Mulungu. Mulungu ayang'ana ndani? Ayang'ananso amene anampasa uja. Iwe zoona ndingakupase offering yanga nakamweramo? Haleluya. Ambiri mwa ife tilephera kupereka mu mipingo yathu, timati abusa aja amalezera kwambiri, abusa aja ayi ndithu chigololo kwambiri, ndalama imene yakapase zibwezi zawo sindingapereke mu church imene muja. Malo amene mtima wako sukusimikizika kuti uperekeko chopereka chako, kuli bwino malo amenewo usinthe, chifukwa olopezekeko sungadalisike. Mulungu amakudalisa kuzera mwa mtumiki amene akhazikisa pamalopo. Ndeno ngati munthu ujayo iweyo ulibe kuthekera kokapereka kwa Mulungu kuzera mwa iyeyo, ndiye kuti sungadalisike. Haleluya. Mu nyumba ya Mulungu is a place of an exchange. Ukupereka, ukulandira, ukupereka, ukulandira. Ndi mmene Mulungu amafunira. Pazikhala exchange. Indaliso ulandire, upereke, ulandire, upereke. Ndi mmene ndaliso umene ukulandira umakhalira maintained. Kumene timapempherako akuti kathokozeni pa zimene mukulandirazo, popanga chani? Pomuthokoza, popereka china chake kwa ndani? Kwa Mulungu. Ambuye, izizi ndinuyo, ndikuthokozani. Akuti ukamatero ukutani? Ukupanga maintain mdaliso wako uja. Tisadikire abusa anene kuti pali kantchito aka, perekani. Kupereka kuja sikungakudalise, koma akuti kupereka kochita mawu. Mulungu akuti perekani ku nyumba yanga. Okay, akuti musabwere empty, kutanthauza kuti Sunday perekako china chake, Sunday perekako china chake. Chifukwa chani? Akuti mu nyumba mwanga musasowe kanthu. Akafuna bagi la simenti agwisa zomwe zija, akagula bagi la simenti. Akafuna kuti muoneke bwino pena pake, agwisa zomwe zija, mu nyumba muoneka bwino. Ndi chimene Mulungu amafuna, osati kuti apatu pakusoweka china chake, tiyeni musonkhe tigule chakuti chakuti. Kupereka kucha sikumabweresa mdaliso. Ndi chifukwa chake ambiri takhala tikupereka osadalisika. Chifukwa chani? Timadikira nthawi imene sinali yoyenerera. Mawu akuti tipereke willingly, osapangidwa forced. Komano ngati pabwera ntchito pali chakuti tipereke, umakhala ngati akupanga force kuti upereke, sungalandire mdaliso. Komano ungokhala ndikakhalidwe komatani, komathokoza mu nyumba ya Mulungu, komapereka mu nyumba ya Mulungu, kuti mu nyumba ya Mulungu musasowe kanthu. Sikupereka kwa busa, ukupereka kwa Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo akukudalisa. Haleluya. Deuteronomy 16 verse 16, tisapite mu nyumba ya Mulungu opanda kanthu. Zili mautu. Sauli ziweto zake zitasowa, kuyang'ana asakuzipeza, akuti kodi ziweto zathu tizipeza kutiko? Winzake anayankhula mawu akuti ndinamva ine kuli mtumiki Profeti Samuel, tikapita kumeneko ndithu akatiuza kumene ziweto zathu ziliko. Kuli mtumiki uko ndithu nthenda imeneyi mukachiritsidwa. Kuli mtumiki uko ndithu banja limeneli liyambaso kuyenda bwino. Uja kuti oh chabwino, tipitetu kumeneko, akuti tiyeni. Kenaka Sauli pozindikira, pomvesesa mawu a Mulungu, anafusa akuti ndeno tipita ndi chani, tikaperekako chani, pamene akutiuza kuti ziweto zanu zili uku, kodi ifeyo tikapereka chani? Nzaka kuti msadandaule, ndinasalako ndi timasiliva titatu, tipita ndi chani, tipita ndi chimenezi. Chifukwa chani Sauli anayankhula zimenezi? Anamva mawu. Deuteronomy 16 verse ya 16, kuti kwa mtumiki wa Mulungu sitimapita chani, chifukwa kwa mtumiki wa Mulungu ndi nyumba ya Mulungu, akuti tisapite empty, chifukwa Mulungu ama okay chopereka chija sichimakhala kuti ufuna ukampange bribe mtumiki uja, ukapena ukampangise kuti apereke. Chifukwa chani umapereka kwa Mulungu? Ndanena kuti ona kumulemekeza. Ndeno ngati upita kwa Mulungu kumulemekeza, ndiye kuti chimozimozi pamene ukufuna chithandizo kwa Mulungu upite momulemekeza, upite ndi ulemu. Ona akuti kupereka kumaonesa ona ya iweyo, kupereka kumaonesa kuti ukulemekeza chimene ukupitirako. Ndeno Mulungu amayankha osati poti wabweresa chopereka chija yayi. Kwa iyeyo Mulungu akuona chopereka chija ngati kulemekeza. Munthu yandilemekeza. Transaction imeneyo amachita ndi Mulungu. Umbusa uja ntchito yake ndi kungoyankhula, Ambuye mudaliseni, Ambuye mvula yanu igwerepo. Koma omeresa zinthu zija ndi ndani? Ndi Mulungu. Akhoza kusankha osameresa. Haleluya. Timapita kwa atumiki a Mulungu, sikuti timakana ayi, timakulandirani ndipo timapemphera ndi mtima wathu wonse, Ambuye mudaliseni, Ambuye muchitireni, Ambuye. Odalisa ndineyo ngati mtumiki wa Mulungu ngati ayi, Ambuye mudaliseni. Ndiye Mulungu odalisa uja amaona sopano, kodi ndidalisa bwanji amene sanalemekeze mtumiki wanga? Ndidalisa bwanji amene sanalemekeze amene ndinamtuma? Ndi chimene chimakhala pamenepo. Chonde chimene chiphunzirani. Andine cholinga changa sichoti mukapereke kwa ine. Ndimaziwa kuti simabwera kwa ine ndekha, timapita malo osiyanasiyana. Kumeneko tiphunzire kupereka, tiphunzire kupita ndi china chake kwa mtumiki wa Mulungu. Sikuti Mulungu, sikuti amadalisa ndi mbusa uja, sikuti amachirisa ndi mbusa uja. Akuti mbusa ntchito yake ndikungopanga declare, ndipo Mulungu amatani? Amabweresa machiriso ake. Zili mautu. Ezekiel timawerenga imweyo, Ezekiel 44 verse ya 30, akuti zomwe mubweresa kwa ine, zomwe mupereka kwa ine, akuti ndimatani? Ndimampasa wansembe wanga. Principle number 1, timapereka kwa ndani? Kwa Mulungu, osati kwa wansembe. Principle number 2, chifukwa chani Mulungu amampasa wansembe olo kapena chifukwa chani ifeyo timapereka kwa Mulungu indirectly, timakapereka kwa abusa? Chifukwa chani? Akuyankhula mawu akuti that he may cause the blessing to rest in your house. Akuti ntchito ya mtumiki wa Mulungu ndikungopanga mdaliso uja kuti sopano utere mu nyumba yako. Zomwe wakhala kupemphera zija Mulungu anakuyankha kale, anakupasa kale, koma mdaliso uja uli ngati mzimu wa Mulungu. Pa Genesis 1 verse 2 akuti the spirit of the Lord was hovering on top of the earth. Umangozungulira, umadikira chani? Umadikira wina wake Mulungu ayankhule kuti kukhale kuwala, kenaka kukhaledi kuwala. Ndeno chimozimozi pemphero lako limangopangisa kuti mdaliso uchoke m'manja mwa Mulungu ubwere panja pa nyumba yako. Ndakuti mdaliso uja uli ngati mzimu wa Mulungu, just hovering, kungozungulira pa nyumba pako. Akuti ndikudikira siku limene mtumiki wa Mulungu azanene kuti Ambuye mudaliseni, Ambuye segulani mazenera. Akuti ntchito ya mtumiki wa Mulungu is just to cause the blessing to rest upon your life. Apanga bwanji cause the blessing to rest upon your life? Pamene uzapite kwa mtumiki wa Mulungu momulemekeza, akuti azayankhula mawu, Ambuye mdaliso wanu ufikire amayi awa, mdaliso wanu ufikire achemwa awa, mdaliso wanu ufikire abambo awa. Mulungu akumuza Joshua mukagonjesa Yeriko. Yoshua anafunsa tigonjesa mwa mtundu wanji? Akuti there is a system. First step, march 7 days. Muzingozungulira 7 days, osapanga kena kalikonse ayi. Akuti pa siku namba 7 muzapange izi. Mulungu wathu amapanga value system. System imene tikamuyipanga violate amangoyang'ana, samachitapo kanthu ayi. Akuti sindingasike, sindingabwere pa dziko lapasi nakupulumusani poti mukulira. Pa dziko lapasi si pa ine ayi, pakufunika munthu. Ndeno poti mwalira kwambiri ndibweresadi munthu. Anabweresa Ambuye Yesu mwandani mwa mayi Mariya, chifukwa he values system. Amaziwa ndithu kuti dzikoli lipulumutsidwe pakufunika ndani? Pakufunika ifeyo, pakufunika mphamvu yanga. Koma poti nazinena kale mawu anga kuti dziko lakumwamba ndi dziko lakupasi ndilanga, koma na dziko lapasi ndapasa munthu. Ndilibe ulamuliro opita pa dziko lapasi nakachosa nthenda ija. Ndilibe ulamuliro opita pa dziko lapasi nakapereka business, ngakhale abambowa afuna business. Akuti ulamuliro umenewo ndilibe, pafunika munthu atani apereke business imeneyo. Nde system imene natani ninakhazikisa. Ndeno ndi Mulungu wa system, akufuna kuti system imene anakhazikisa tizilondola. Osangoti mesa abusa naonso ndi munthu amapemphera, mesa nanenso ndine munthu ndikupemphera, andiyankha pompano. Akuyankha ndizoona, koma yankho la Mulungu ndilakuti pita chipinda chija ukamve chimene abusa akukuuza, ndipo zitani zichitika ndi moyo wako. Pita chipinda chija ukamve zimene mawu akuyankhula, ukachite zomwezo. Ukayamba kuchita, yankho lako ndi lomweli. Mwamona Mulungu mene amayendera. Ayi, ndipita ndekha kuphiri, ndisala ndekha. Inde ndizoona, ukhoza kusala 40 days, ukhoza kukwera phiri nakhalapo 30 days, koma posika phiri lija Mulungu anena mawu akuti chimene ukufuna chili ndi abusa ako, pita. Haleluya. Iwe Ambuye, ine ndikupemphera kwa inu kuti chimene ndikufuna chili ndi abusa anga. Mutanda akuti pita. Ndiye kuti Mulungu akuyankha kale chimene akufuna. Afuna kuti abusa ako angolengeza zili bwino ndi moyo wako, abusa ako angoyankhula dalisika. Abusa ako angosanjikiza zanja lako, zanja lao pamutu pako, kuti iweyo wadalisika. Haleluya. Kupereka, Mulungu anakhazikitsa system pamene kupereka utani udalisika. Zili mawu ake. Ndi chifukwa chake Isaac anali ochenjera. Sikuti anali ndi dyera, ayi. Amaziwa ndikapusa apapa zomwe zili ndine sizi. Genesis 27 verse 25. Verse 25 ikuti, Yes. Ndipo iye anati, usendere nayo kwa ine, ndidye nyama ya mwana, ndidye nyama ya mwana wanga. Haleluya. Akuti ndikufuna ndidye nyama. Silinali dyera. Amaziwa ndikhoza kumita na mwana wanga kuti mwana wanga ine ndi pafupi kufa, ndikufuna ndikudalise, khala apa ndikudalise. Ayankhula Isaac ndi mtima wake wonse, Ambuye zomwe ndinazo ine mpaseni mwana wanga, nzeru zanga mpaseni mwana wanga, mphamvu zanga, zisomo zonse za ine mpaseni mwana wanga. Mwabwino ndithu mokoma mtima muja. Koma amene amatenga nzeru zija mwa Isaac kupitisa mwa mwana uja si iyeyo Isaac, ndi Mulungu amene akumvesera. Ndeno Isaac amamuzi wabwinobwino Mulungu wake, akuti Mulungu wanga amapereka kwa iye amene amalemekeza. Ndifake mawu amanena kuti lemekezani makolo anu. Mu nyumba mapemphero mtumiki ndi kholo lako. Akuti ngati ukufuna kuti udalisike kuchokera kwa Mulungu kuzera mwa mtumiki uja, akuti udalisika pokhapokha ukulemekeza kholo lija. Ndeno Isaac amaziwa bwinobwino Mulungu akuti lemekeza makolo ake. Ndi Isaac amazifunsa, ndifuna ndimdalise mwana wanga, kodi andilemekeza ineyo? Akuti ayi, sinaonepo kulemekeza. Ndeno ndikati ndiyankhule, ndiyankhula mawu a empute. Ndipange bwanji ndimuphunzise mwana wanga, ndibweresere. Tawerengani mupitirize. Yes. Ndipo iye anati, usendere nayo kwa ine ndidye nyama ya mwana wanga, kuti moyo wanga ukadalitse iwe. Maona? Ndipo anasendera nayo kwa iye, nadya iye, ndipo anamtengera vinyo namwa iye. Haleluya. Chifukwa cha namati sendera nazo zakudyazo ndidye, akuti kuti ndikudalise. There is an exchange. Zimene si zaboza, zili mawu a Mulungu. Chabe kuti pena tizamona mtumiki wa Mulungu ngati kuti akufuna mwina apindule pa ifeyo, koma mtumiki weniweni si chimene akufuna. Ena amatha kuyankhula ngati maprofeti akuti atadya anatani ananenera. Pena timazimva kuthupi, atadya ananenera, atadya anadalisa. Ndi zimene Isaac anapanga. Amaziwa ndithu kuti anawa ngati sindaphunzisa satenga cha ineyo. Ayi, ayi, busa aja ndimaziwa iyi ajawo iyi 500 kwa changa panga nayo changa akuifuna amene aja. Sakufuna 500 ndabusa. Mulungu akuti onesa kuti ukulemekeza. Abusa sakufuna 1000 yako. Mulungu sunga nthandize ndi 2000 yako. Komano akuti mulemekeze Mulungu ndipo atani akudalisa. Haleluya, akudalisa. Isaac amaziwa bwinobwino, anachenjera. Nanenso ndikafuna kuti Mulungu akudaliseni, ndiyenera kuti ndichenjere, ndikuphunziseni muziwe chenicheni. Tisapereke poti pachalichi pakusoweka. Tipereke kumuthokoza Mulungu, kumuyamika Mulungu. Sauli akuti tipita bwanji kwa mtumiki wa Mulungu opanda kanthu? Amaziwa kunena kuti ndidalisike tipereke, ndimene ndi chimene Mulungu amafuna. Kodi ifeyo tikuyenda moyo wa mtundu wanji? Tikupindula mwa mtundu wanji? Timapita kwa mtumiki wa Mulungu mwa mtundu wanji? Timapita kumapemphero mwa mtundu wanji? Akuti kwakhala kupereka, akuti tipereke systematically, osati mwezi watha talandira mabudget kupanga rent mwakuti, ichi mwakuti, ichi mwakuti, takagula zonse zija, tasala ndi timachenji tima 100 kwacha, kenaka kuti kwa Mulungu sopano izi zimene timapereka ku challenges tosemphana ndi mdaliso. Akuti pamene uli ndi ndalama yako walandira mwezi watha, akuti ndalama ija pangiratu budget kuti Mulungu ndimpasa izi. Akuti pena sininganene kuti sabata ino ndipereka iyi, sabata inayo ndipereka iyi. Akuti nthawi zina kubinongotani itenge kaipereke. Kwinako ndupanga plan kuti Sunday ina liyonse ndizipereka mwakuti ku challenge. Akuti chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna. Akuti tiyeni tipereke monga mmene Mulungu amatipasira. Mulungu atipasa ma 1000 ambiri, koma tikapita kwa Mulungu kapereka sinaperekepo 1000 ayi, ikakula ndi 500 kwacha. Akuti ndiye kuti sitikumulemekeza Mulungu. Ndiye abusa anene kuti Father bless them. Mdaliso uja umachoka ndithu kwa abusa. Akuti umafika mmalelemo namba offering. Mulungu akuti ukhale kaye choncho, ugwera bwanji pamenepa? Amazabwera wina wake kungolowa nalandira mdaliso uja. Akuti inetu ntangoponda chipinda chicha, ntchito ndayipeza. Chifukwa chani? Mdaliso uja unakumana ndi munthu woti amalemekeza kale Mulungu. Haleluya. Ngati simukuchita mawu, muzapangisa azibusa adyera kuti azilalikira za chopereka masendi okhaokha. Akupange ni divert, mafuna mukagule ploti kenakano mutenge ndalama ija mupereke. Azibusa adyera. Ndeweyo khala Mkhristu weniweni, uzipereka monga mmene Mulungu akufunira, uzichita mawu a Mulungu. Perekani monga mmene Mulungu akudalisirani. Nthawi zonse ukamabwera ndi chopereka chako, uziwe kuti ukupita nacho kwa ndani? Kwa Mulungu. Ukamapereka Mulungu akukufunsa funso, kodi ndi mmene ndakudalisira mwezi wonsewu? Uziyankha. Olo kapena nthawi zonse ukamapereka mnyumba ya Mulungu uzinena mawu, Ambuye ndikukuthokozani chifukwa cha zimene mwandidalisa nazo, ndipo ndikuthokozani ndi chimenechi. Haleluya. Mulungu azimva kuti ameneyo ngati akundithokoza ndi ma 100 ndizimpasanso ma 100, ngati akundithokoza ndi ma 1000 ndizimpasanso ma 1000. Akuti tipereke monga mmene Mulungu akutidalisira. Haleluya. Tipereke chopereka chathu kumulemekeza Mulungu, kumulemekeza Mulungu. Ezekiel 20 verse ya 40. Ezekiel 20 verse ya 40. Mawu akuti, For in my holy mountain, in the mountain of the highest of Israel, saith the Lord, there shall be all the house of Israel, all of them in the land, save me. There I will accept them, and there I will require your offering and the first fruits with all your holy things. Akuti ndi zonse zochokera kwa inu zoyeresedwa. Kutanthauza kuti Mulungu amatenga chopereka chathu ngati choyera, a holy thing. Nthawi zonse ukamakapereka chopereka chako mnyumba ya Mulungu, uziwe kuti chimenecho ndi choyeresedwa. Ndiye choyeracho akuti chimamulemekeza Mulungu. Uziwe kuti ukumulemekeza Mulungu. Kodi umulemekeza Mulungu ndi zimene uli nazo? Proverbs chapter 3 verse 9. Lemekeza Yehova ndi chuma chako ndi zinthu zako zonse zoyambirira kucha. Haleluya. Amen. Lemekeza Yehova ndi zinthu zako zonse. Anena kuti dalisa Yehova, thandiza Yehova, lemekeza Yehova ndi zinthu zako zonse, zoyamba kucha zako zonse, chakhumi chako, akuti zimenezo lemekeza nazo Yehova. Timapereka kuti timulemekeze Yehova, osati timudalise. Timapereka kuti tilemekeze Mulungu, osati kuti tidalise chalichi kapena tikadalise abusa. Ati tiyeni tikadalise abusa. Ndichifukwa ambiri mwa ife panopa tasiya kudalisa abusawo. Chifukwa chani? Titadalisa tinapeza kuti zomwe tinadalisa nazo mwina taona ngati akupangira zinthu zosayenerera, mwina kumwera mowa. Chifukwa chani? Tinapanga chisankho chopita kukatani, kukadalisa abusa. Koma kuti panga chisankho chokalemekeza Mulungu ndi zopereka zako. Koma poti Mulungu akuti sindingasike pasi, ndinayo mbusa wanga oti adye zimene mwandipasa ineyo. Akuti zomwe mupereka kwa ine akuti ndi za wansembe. Ezekiel 44. Akuti zomwe mupereka kwa ine ndi za wansembe. Inuyo mwandipasa ine, inuyo mwandilemekeza nazo ineyo, ineyo ndasankha ndampasa wansembe wanga. Iweyo usakhale ndi sanjayi. Mbali yako ndikungomulemekeza Mulungu, sira pomwepo. Mulungu asankha yekha kuti ineyo ndimpasa wansembeyo. Wansembeyo ngati zomwe unamulemekeza nazo Mulungu usanazigwise bwino ntchito, ndi pakati pa wansembe ndi Mulungu. Iweyo ndi iweyo ndi Mulungu, wamulemekeza, wapemphererapo, zako zili bwino, udalisika. Ndeno ngati ukupereka kwa Mulungu sungakhale ndi sanje kuti abusa ndalama yanga agulira kajeketi kuoneka bwino. Sungakhale ndi sanje imene abusa anga ndalama ija ndimaona ngati akagula mpando kuchalichi akudyera sausage. Iweyo watani? Wapereka kwa Mulungu. Inde kusogoloku tizaphunzira kuti kupereka ndi kuzala. Si malo ena aliwonse amene ungazale nakolola. Haleluya. Mvula ikagwa ukamafuna munda umangolima pena paliponse, wekha uchita kuzoto mapapa pali chinchenga papa, ulo ndi feteleza silingakolole, basi ndizalabe. Amatero chimozimozi ndi mu nyumba ya Mulungu. Akuti si nyumba ya Mulungu ina liyonse imene ukaperekemo iweyo nadalisika. Ukuyenera kuphunzira, ukuyenera kusegula maso ako kuti kodi mmene muli wansembe wa Mulungu ndi mutimo. Haleluya. Amadalisa ndi Mulungu kuzera kwa wansembe wake. Ndefunso lako likhala kuti kodi amene ayima kusogolo kwangako ndi wansembe wa Mulungu kapena angozilemba yekha ntchitoyi? Uziwa bwanji zimenezi? Tinaphunzirapo kwambiri. Akuti ukhale ndi vumbuluso. Si malo ena aliwonse upereke malo amene unadalisika, koma kuti ndi malo amene muli wansembe wa Mulungu. Akuti zopereka zako ndazilandira ndipo ndampasa wansembe wanga kuti atani, abwerese mdaliso pa moyo wako. Kodi wansembe amene Mulungu ampasa zopereka zako Ndi wansembedi wa Mulungu? Ndi pamenepo pali funso lalikulu kwambiri. Ndifake ena timapereka sitimadalisika. Mulungu akuti segulani maso anu, zopereka zanu zizibweresa mdaliso, zopereka zanu zikupitiseni chisogolo. Akuti tikasegule maso, ndipo Mulungu asegula maso athu kuti zopereka zathu zizibweresa mdaliso pa moyo wathu. Haleluya. Akuti tiye tipereke monga amene Mulungu atidalisira. Mawu kwa Korinto akuti iye amene amazala sparingly, akuti iyeyo azakololanso sparingly. Ukazala ma 100 uzakololanso ma 100, ukazala ma 1000 uzakololanso ma 1000. Zili mawu a Mulungu. Akuti tiyeni timulemekeze Mulungu monga mmene atidalisira. Sitingamnamize Mulungu. Takhala tikuwanamiza abusa, koma leroli zindikira kuti kupereka timapereka kwa Mulungu. Akuti mulemekeze Mulungu muzenizeni, ndipo uzalandira mochuluka. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Pemphero lako likhale kuti Ambuye ndithandizeni, ndithandizeni, ndifuna ndidalisike. Segulani mtima wanga, ndikhale ndi mtima wopereka nthawi zonse. Haleluya. Last week timaphunzira kuti kupereka ndi chani? Ndi chisomo. Pempheranso masanano, Ambuye khazikitsani chisomo cha pemphero. Pamene ulipo ndifuna kuti ukayimirire. Wamva mawu a Mulungu, pemphera kuti mawuwo akhale mkati mwako, mawuwo akhale iweyo, iweyo ukhale mawu, uyambe kuchita mawu a Mulungu. Pamene ulipo pemphera, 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 pemphera. Ambuye ndamva mawu anu. Ndikale lija ndimapereka kutchalichi, ndikale lija ndimapereka kwa atumiki a Mulungu. Kuyambira lero ndifuna ndiyambe kupereka kwa inuyo. Ambuye ndifuna ndikulemekezeni ndi zopereka zanga, ndikulemekezeni ndi moyo wanga. Baba, segulani mtima wanga, ikani chisomo chopereka pa moyo wanga. Ndaphunzira lero kuti kupereka ndi chida chomenyera nkhondo. Ambuye ndithandizeni ndi zopereka zanga, nkhondo ndikamenye, ndi zopereka zanga, nkhondo imeneyi ndikasewere, mu zina la Yesu Khristu. Ndipo Mulungu akupase kuthekera, azale mzimu wopereka pa moyo wako, azale mzimu wochita mawu pa moyo wako, mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, pemphera. Ambuye chopereka changa chikhale chida chomenyera nkhondo, chopereka changa chikhale chida chomenyera nkhondo. Play, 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 play. Ndipo Mulungu akumbukire chopereka chako mu zina la Yesu Khristu. Monga mmene wamulemekezera Mulungu akudalise iweyo mu zina la Yesu Khristu. Monga mmene wamulemekezera Mulungu, iwenso udalisike. Madaliso amene Mulungu anakukonzera, madaliso amene Mulungu anakudalisa nawo, may they rest upon your life mu zina la Yesu Khristu. Leloli ndikulengeza Mulungu akumbukire zopereka zako zonse zomwe akhala kupereka malo osiyanasiyana. Mulungu akukumbukire mu zina la Yesu Khristu. Mulungu alandire zopereka zako mu zina la Yesu Khristu. Ndipo ngati wansembe wa Mulungu, iweyo wadalisika. Mulungu akukudalisa iwe mu zina la Yesu Khristu. Dalisika mu zina la Yesu Khristu. Landira mdaliso wa Mulungu mu zina la Yesu Khristu. Zako zili bwino ndipo zichitika monga mene wapempherera, zichitika monga mene ukulirira kwa Mulungu mu zina la Yesu Khristu. Tsiku la lero winawe umasala chakudya, Mulungu alandire nsembe yako mu zina la Yesu Khristu. Mulungu alandire nsembe yako mu zina la Yesu Khristu. Nsembe imene wapereka tsiku la lero ibwere ndithu ndi moto wakumwamba, ibwere ndithu ndi mphamvu yakumwamba pa moyo wako. Kalamulire pa banja lako, kalamulire pa bizinesi yako, kalamulire pa ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Kalamulire pa bizinesi yako, kalamulire pa ntchito yako, Kalamulire pa banja la kwanu, kalamulire pa mtundu wa kwanu, mu zina la Yesu Khristu. Monga mmene waperekera, Mulungu akudalisa iwe mu zina la Yesu Khristu. Nsembe yako Mulungu ayilandira mu zina la Yesu Khristu. Ukaona kusintha, ukadabwisika iwe mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Moyo wako sukhalanso chimozimozi, moyo wako sukhalanso chimozimozi mu zina la Yesu Khristu. Yamba kumuthokoza Mulungu, yamba kumuthokoza Mulungu pa zomwe akuchitira msiku la lero. Yamba kumuthokoza Mulungu. Akuti Danieli analandira nthawi yanji? At the time of an evening sacrifice. Ngati umasala, nthawi ndi nthawi yapamwamba, nthawi ya an evening sacrifice, pamene kupemphera, pamene kumthokoza, ndi nthawi imene Mulungu akutuma angelo ake nakupasa zokhumba za moyo wako. Landira, landira mu zina la Yesu Khristu. Landira, landira mu zina la Yesu Khristu. Landira mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Atate, mukatamandike, mukakwezeke mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tazusani dzanja lanu lamanja. Atate, mu zina la Yesu Khristu, tikuyamikani chifukwa cha nthawi yapamwamba imene munatikonzera. Tikuyamikani chifukwa cha ulemerero wanu, tikuyamikani chifukwa cha mawu anu. Ambuye, mawu anu ndi machiriso, mawu anu ndi mdaliso, mawu anu ndi mamasulidwe, mawu anu ndi tsogolo lathu. Mwatidalisa msiku la lero kuzera mawu anu. Tikuyamikani, tikuthokozani. Baba, ndi pemphero langa kuti mawu amene ana anu mwapasa akhazikike pa moyo yawo, oyipa asalande mu zina la Yesu Khristu. Kumene akupita, apite ndi chisomo chanu. Pamene akayende, akayende ndi kuwala kwanu mu zina la Yesu Khristu. Amen.